Аға, ана жоқ кетсін. Е, жайшылық па сенкі? Өлем қазір, секірем мен. Кетіңдер барлықтарың. Е, өлген несі, не болды сонша өлетіндей? Басында деген екі грет бар, әйелімде үш грет бар. Алай тартсаң, алай жетпейді, бұлай тартсаң, бұлай жетпейді. 300 балалар деген сабақтан қалса 15 мың теңге штраф дейді. Қалай күн көресің мен? Қалай секірмейсің? Е, сол ма? Е, неше балаң бар? Екі балам бар. Өзің неше балаң бар? Е, менде ол да жоқ. Е, қалай жоқ? Жасың нешеде? Жасым болса 40-қа келді. Үйленбеген әлі. Е, 40-та келіп әлі үйленбегенсің бе? Қалай үйленесің? Күні-түні сендердің тыныштықтарыңды ойлаймыз. Осылар аман болсыншы деп жүреміз үнемі. Күндіз-түні жұмыс істейміз. Бастық болса олай қалайды. Е, халыққа қызмет етесіңдер ғой. Халық сендерді жақсы көреді шығар бәлкім. Е, жақсы көресіңдер ме мені? Жоқ. Көрдің бе? Е, мына мусор не, мен не? Екеуміз бірдей деп санайды барлығы. Ей, не ұйықтатпайсыңдар? Ұйықтап қалсақ видеоға түсіріп аласыңдар, интернетке салып жібересіңдер. Е, осыдан қалай өлгің келмейді айтшы? Өлем мен осы жерде өлем. Сен де өл, мен де өлем осы жерде. Өмірің әлі алда емес пе? Қаншама тоқта өлмесін деп. Мен қазір түсем, қазір келем, қазір келем. Дос. Секіргенді көрсетемін саған. Әкет мынаны. Секіремді қойдым маған еще.